Dreams, visions and aspirations are for everyone and anyone whose career pathways are their goals in life. By Te Hira Moana Wharenui. Ngā kupu hou mō te hauora. Tākuta, doctor. He tākuta ahau. I am a doctor. Nēhi, nurse. He nēhi ahau. I am a nurse. Kaitaupaepae, receptionist. He kaitaupaepae ahau. I am a receptionist. Kaiwhakatika tinana, physiotherapist. He kaiwhakatika tinana ahau. I am a physiotherapist. Kai hauora mate pōuri, psychologist. He kai hauora mate pōuri ahau. I am a psychologist. Kaihauora mate hinengaro, psychiatrist. He kaihauora mate hinengaro ahau, I am a psychiatrist. Tākuta mate huka, diabetes doctor. He tākuta mate huka ahau. I am a diabetes doctor. Tākuta mate waewae, gout doctor. He tākuta mate waewae ahau, I am a gout doctor. Tākuta mate manawa, heart doctor. He tākuta mate manawa ahau, I am a heart doctor. Tākuta mate pukupuku, Cancer doctor. He tākuta mate pukupuku ahau. I am a cancer doctor. Ngā wawatatanga he mea anō mō ngā tangata katoa, me te aha anō ka whai ai te tangata i te huarahi hei mahi oranga mōna. Nā Te Hira Moana Wharenui ngā kōrero.